Pini abirta nangpaklang ponpe aphrang, kardom Karbi Anglong. TK News kelang arat atum aphan, neli birta thanbangpi, Rupjili Kropi pensi, abirta nangpaklang ponpo. Pini pherangke pen nangpale abirta, arjupon pame sinang. Number 9, Amreng constituency keparlo pon inglong arlo kedo, Ruipi Langso pu arong, tovar kavedet pen ajok, ingnut abangpi Sami Rongpharpi kesodet pen ajok, hospital an kedamji aphan kasiksak. Ahok pinpur damme kedamtang ahut ke election hai nangji pura. Campaign aphan, Vangrinti campaign along kaningje pon ke, nelitum BJP aparty aphan nangpahai lote nelitum tovar melang lapen sitame nangselam piponpo pusi kachechak pon pado. Bonsitame pini arni anta mate haidet aphi ta tovar a-current alang thekpon longledetlo. Lasonsi Ruipi Langso arong Jirikindeng pen kahelo kilometer 18 an dolang pu ladak arat atum kesung kachechak nang. Hem konglong kacheleng un-edet ajok ingnut abangpi Sami Rongpharpi keso kangtangpik ajok keso kacheponji aphan kesung nang, lasi KAAC kachari Tuliram Ronghang aphan komantusi tovar nangselam pipo ma pusi kachiningri pon. Lapen Sami Rongpharpi kesodet pen ajok mate ahem asor pen KAAC kachari bom atum aphan keso kachelangji aphan pura akerap kachehang pon. Longbamon Rongphar report, TK News. Lapu adang, pu adang selam deh. Adang hai. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Upper Daigrum Lokhiram arong, Lang Daigrum aroi, rong arat atum ajo anerlo kachehelatji aphan pura rong arat phurpak pen chek adolong kekim kerang pon. Labangso along kacherapdun ning kemenei Nilip rat sai klembangphu James Phangcho methang akhi chepadamsi sai amo pachun pon. Jongpon me Upper Daigrum arong arat atum methang arong kacheleng atovar mesen nangji mate langthe langpleng ahut pen jok nangji pusi methang rong arat phurpaksi chek adolong kimrang ponlo. Labangso along chek mate jintak haihui kenamji aphan pura Nilip rat sai klembangphu Jem Phangcho chinidunsi tangka kerap pi pajirdunlo. Labangso along kachetongdun Nogen Bey, Mandelson Rongphar, Daniel Kathar atum chetongdunsi bidi sore pidun. Jasemet Upper Daigrum arong GB Baliram Rongpi lapen rong arat mekar melar atum James Phangcho aphan lapen alangli ari sangho atum aphan ning aklong pen kachoro alamthepi pi pajirpon. Hilary Tisso report, TK News. TK News pen pini abirta pu-ansi kangton ponlo, kardom.